Media rongno songtini media rongno ringmang karanggai chongmari laikha chongmari laimani pore chongmari o chung jiti kha jiti mani pore chini tipra hasteo tabuk je sisison tongmani sak bai sak tongmani moni bagai norong mani ka abani bagai no joto phai manjo khane media rongno bola bai te tipra joto hasteni joto luk rongno borong no hamaidu jumno kaplai khaimani bagai tei jumno bot dinai bongno hambaidu jara bot dia sara tiba hasteni borong sel hambaidu tei jum joto o tiba hasteni lukrongno koina musungo je o tiba hasteno kasang soto kasang boyar sipsarin tona bagai sak bai sak nglaya oi jung thamcha khai जों दंनानि बागै जों जरा मथै नायरो बरमान विशेष के कोयो मथै जा अंखा थाबाय सिदि चिनि तिबो हास्तेनो बया थामदा खायतोंदि बहुत नुकसान खा बहुत खथिं खा जोंबाय जोंनो जों YouTube रगनुखा न्यूज रगनुखा राबार बागान सकसा जाखा nok huk sebai bejak baikha dugan nok sebai baikha malpung sebai jak baikha pukuri wa mangwa bithiri kha mutei mani chaya tabuk joton mathak baidi ja angkha tabuk joton nong koyo nong joton mathang bagai jeng bayap cari narinai sak bai sak jeng tonglainai kacang bayar sipsai tonglainai abani bagai no ang mia sini Maharaj bubagra Putut Kishore jini nokang thangmani ono bai thangai malai yang boy malai je tirpura hasteni je nungmani je tungklai tonglai mani ono sung mathanglai na bagai boy thangai malai kokrok salaikya bobo sawo je tirpura hasteni je tungklai laimani jara phono miyani pore jara khainai jara violence khainai borono thamcha khaiye जों बबरा गावे मिलि लायै जों नायलायनाय नि सालायजका बबा मेसेज रि कक तमani मेसेज रि kana hai kha khayo ang aban magana tini o jaga phai norong ang मेसेज रि nabo phaimani je angkha जों tabo kacang boyar sipsawi जों thamcha kai tonglai mangona ang joto lukurna koinai hambai te tabo chini MDC chini takotor itu teman-teman,